Hais nyob zoo, nyob zoo rau me lub cov FC los yog me lub cov phooj ywg txhua txhua leej txhua tus na yom. Zoo siab hnub no loj tau rov qab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv thiab. Tsis tas li ntawd ua ntej ntawm me lub qhov clip no me lub yuav rov qab los hais ib nqe zaj tshoob pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Nqe zaj tshoob ntawm no yog nqe zaj tshoob kaw qhov rooj. Yog ob tug phooj ywg hauv tsev hais rau ob tug phooj ywg tuaj nraud tuaj. Li ntawd kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg kwv tij neej tsa leej twg ncig los txog lub qhov clip ntawm no los thov nej zam txim pub rau los thiab npaj siab los peb sib cog mloog ua ke. Hais zoo li kuv, zoo li nej nkawd phooj ywg npom yaig kwv sib luag, zoo li txhia niam kuv txhia xyoo es kuv niam kuv txiv nws lub qab zos tsis muaj lawm tub sab coob hauv zos los tsis muaj lawm tub sab ntau es me xyuas nyuj ces no zaub qab nraim rau lub mus tom ntxhab es nws txawm mus los yuav txawm rais fij qab ni, zoo li kuv niam kuv txiv nws lub qab zos tsis muaj lawm tub nyiag ntau es hauv zos los yuav tsis muaj lawm tub sab coob, zoo li me xyuas nyuj ces nws no zaub qab nraim rau lub mus zeem txhib es nws txawm mus los twb txawm rais rov fij ni, zoo li xyoo no kuv niam kuv txiv nws lub qab zos los muaj lawm tub sab coob hauv zos los muaj lawm tub sab ntau es me xyuas nyuj ces nws yuav no zaub qab nraim rau lub mus tom ntxhab es nws txawm mus los twb yuav tsis txawm rais fij qab ni, zoo li kuv niam kuv txiv nws lub qab zos los muaj lawm tub sab ntau es hauv zos los twb muaj lawm tub sab coob, zoo li me xyuas nyuj ces nws yuav no zaub qab nraim rau lub mus zeem txhib es nws txawm mus los yuav tsis txawm rais fij ni, zoo li nej yog leej twg tiag, zoo li nej yog kuv niam kuv txiv Hmoob pom tom ub nws tus tshoob lawm tub koj los neb yog tub lam lawm tub luam, neb mus ntaus txias lag kev luag rov los txog, yuav tsaus ntuj li zus tam no, neb yuav los thov lawm kuv niam kuv txiv Hmoob pom tom no lub vaj poob es lub ces tsis so ne, zoo li neb yog leej twg tiag ne, neb yog tub lam los tub luam, ncig li yeeb rov tuaj poob los, yog neb yog lawm kuv niam kuv txiv Hmoob pom tom ub nws tub tshoob lawm tub koj li yuav tsaus ntuj kuv tam no, neb li yuav los thov lawm kuv niam kuv txiv Hmoob pom tom no, nws lub vaj so nws lub tsis poob ne. Neb yog tub lam los tub luam, yuav mus ntaus txias lag kev sib luam rov los txog los sis cia li, yog neb yog lawm kuv niam kuv txiv Hmoob pom tom ub nws me tub tshoob lawm tub koj neb ntaus sib tawm nqis tuaj txog kuv niam kuv txiv lub qab lawm meem tsis lub rooj tag lawm rooj txuas, yuav kawm nto li nti liam nyob tub lam xyoo, zoo li nkawm tub tog qhua, wb tsis muaj zoo txus los cia lawm zoo txus es wb los xij na qhib tsis paub ni, zoo li neb tuaj txog li ntuj txus los neb kawm muag es cia los neb kawm tau neb los xij tes na qhib li plho kuv niam kuv txiv tub lam xyoo, neb li zoo tuaj nrog kuv niam kuv txiv Hmoob pom tom no, txuas nws txom me kaj tshoob ni, zoo li neb yog tub lam lawm tub luam, yuav mus ntaus txias lag kev sib luam los sis cia li, yog neb yog lawm kuv niam kuv txiv Hmoob pom tom ub nws me tub koj lawm tub tshoob es neb ntaus tawm nqis tuaj txog kuv niam kuv txiv nws tes me qab lawm meem fab es zoo li kuv niam kuv txiv Hmoob pom tom no nws lub rooj tag lawm rooj txuas, yuav liam nyob tub lam. Vaj hlob, leej twg muaj zaub txuj los cia lawm zaub txuj es, zoo li nkawd tub tau qhua wb tsis muaj zaub txuj los cia lawm zaub txuj es, wb los xib tes na qhib tsis tau. Kuv niam kuv txiv tus lag hlau es, neb li tuaj txog li ntuj, neb muaj zaub txuj los cia lawm zaub txuj ces neb los xib tes na qhib li plho. Kuv niam kuv txiv Hmoob pom tom no tus lag hlau kom lub rooj tag qhib li plhawv, lub rooj txuas qhib li plho, neb li zoo tuaj nrog kuv niam kuv txiv Hmoob pom tom no, txuas nws xom me kab tshoob lawm kev kom nws zoo tim yuav neb nkawd phooj ywg os. Pom yaig kwv sib luag. Ob tug nyob rau hauv ces tsuas hais li no los xwb. Ces yog ob tug tuaj nraud tuaj lawv muaj dab tsi ces lawv hais tuaj xwb, yog lawv tsis hais tuaj lauj no ces lawv kuj tsis laib los tsev lawm xwb na. Ces zaj tshoob muaj hais xaus li no. Maiv Looj vam thiab cia siab rau kuv tsoom niam tsoom txiv los sis tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus, xws li tias cov nej cov Maiv Looj ua ntu zus, Maiv Looj zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau nej txhua txhua leej txhua tus na. Yog nej leej twg ho nyiam mloog thiab lauj no los sis pab nias lub tswb pub rau Maiv Looj thiab. Maiv Looj muaj qee tsa qee yam zoo yuav muab hais pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Tsis tas li ntawd los Maiv Looj yuav txhawb nqa nej rov qab thiab. Ua ntej thaum nej nias lub tswb pub rau Maiv Looj lawm lauj los Maiv Looj yuav nias rov qab rau nej thiab. Nyob zoo, nyob zoo nej txhua tus, npaj siab los mloog qhia tom ntej no nws tseem yuav muaj ib ob zaj zoo tshaj qhov no ntxiv thiab no.